Omono mana hwnkhe ekmatro viral khaisuk maliya. Bukhang bihai khe phano sasi ono. Omono viral khaisuk tei manglakha. Nini man soman chwng dubi riya. Nini man soman ba nwsajwkno dubi ri ta hwno. Acha. Hor gana o jodi mum thang khe ba mum ba goli sinani ta hwno. A nwsajwk kwchar si ani bwslani gana o warik warak warik warak wng tongo khe ba. Ai taloi nwng oro ulta pulta kok ta sala. Nwsla no ang buphuru warik warak khe phunuk kasa. Nwsla se je ano hai phuru chimi nojor hamya ba naisingmani. Ang nwsla no warik warak khe phunuk kha. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Aboni bagwi ama ang kaham khe sai tongo. A nwsajwk oni chwla bai khaireni swkang kaina khe ang mani kaisi di. Ang tai ani bwsajwk okra bai kaliya tei kusu bai kaliya. Oi, thwngbai di. Nwng ba musung se phano hamliya bwla. Musuk gai rwkha khe ba dud bo mano, phalka khe rang bo mano. Babu, nwng samani kok thikno. Musuk palimani no hamkhamu. Mono paliwi hudda singchu hudda. ए चुप बे। Tamo sai tongkha kumui omo noro. Chambisa, nwng kok samani soino. Kaijik kha nga kusuk kaijik nai. Ei bubar, kiyang phunuk kwlang ano. I do tamo phunuk phunuk lasa. Ang babo phunuk rwsnai da. Phunuk de. खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया।